beik, labele mai haree beik ami. Haree dalan mak haree mai ami. Prezidente nia kantor ne'e, mai ne'e brani mai monta lona ne'e, ne'e la brani. Ne'e dehan keras ne'e. Prezidente bolu mak ami mai tuur. La bolu ida ami la'ós bulak mai tuur. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana sobu negosiante sira-nia stand ne'ebé monta iha arredores Palásiu Prezidensiál. Kuarta-feira ne'e, SEATOU ho ekipa tun direta hodi sobu negosiante sira-nia tenda ne'ebé monta ona iha área Palásiu Prezidensiál nian, loke feira hodi selebra loron boot Natál no loron nasionál Tais nian. Negosiante Joana Guterres lamenta ho asaun SEATOU nian, tanba la respeita sira-nia prezensa iha fatin ne'e, tanba hetan konvite no orientasaun husi Xefe Kaza Sivíl Palásiu Prezidensiál no autoridade munisípiu Dili. Husik hanesan fali be. Bulak sei iha dalan-dalan. Ema bulak mós dalan mós estadu sei tunas. Ami ne'e la'ós bulak. Ami iha ne'ebé-ne'ebé de'it ne'e grupu. Kantor sira-ne'e to'o atu la'o ba rai-liur ne'e buka ami sira ke grupu. Ne'ebé imi labele halo beik ami. Ne'e iha ne'e mós, ida laran ne'e imi la respeita ne'e apalagi ami ki'ikoan. Ne'e hanesan buat ida karik imi halo mai imi-nia an, la halo mai ami. Ami koko ki'ik ne'e ami ko'alia di'ak katak ami ko'alia de'it. Ohin loron ita manán funu ne'e tan ki'ik sira mak be. Manán funu. Labele halo beik ami. Dala ida. Ne'e ami sasán ba ohin ne'e karta la iha. Ami-nia osan ba daftar be 20 dolar ne'e mós be. Ami atu husu ba governu ami selu karta tu ami sasán ba uma ka. Sasán balu sira ohin sira tula sai, la'ós ami sira sasán. Ne'e, ida-idak ninia be, ema hanesan be. Mai fa'an buka ami sira grupu ne'e mak ami tu metin ne'e. Ema sira mai ba pasan lona be arbi be itu sira ta'uk be hodi halai ne'e. Ami la, ami sira la ta'uk ida, ami grupu ne'e. Ami sira reziste, eh? Ami sira reziste. Ami reziste, kantor telefone mak ami mai tuur ne'e. Ami ba rejistu mai tuur ne'e. Ami la'ós bulak mai tuur ne'e, ami hemu servisu la iha. Ami naran Joana Tesna. Lamentasoens hanesan mai mós husi membru Grupu Linda Hadomi Timor, Adelina Freitas sente triste no laran moras ba SEATOU nia hahalok, tanba la valoriza sira. Nia dehan, sira monta stand ka tenda iha fatin refere, tanba hetan autorizasaun husi autoridade munisípiu Dili, hodi selebra loron nasionál Tais, ao mesmo tempo, promove Tais Timor-Leste nian, liuhusi feira nasionál, tanba Timor-Leste rasik sai ona membru ba ASEAN. Isto ne'e selu 20 dolar, kada ema ida 20 dolar. Stand ida, selu iha be munisípiu. Selu duni iha be diretór ne'e. Ohin be SEATOU tun, ita. Ne'ebé, SEATOU la husu ida. Agora munisípiu mós la iha tiha ona. Ami rona informasaun de'it dehan, la koordenasi SEATOU, la koordenasi ministru. Ida-ne'e mak ami mai sobu ne'e. Semana ne'e sente, tiha pun sente. La, ha'u sentimentu hanesan ami-nia laran moras. Ami ne'e hanesan vítima dala barak tiha ona ba ami-nia sentimentu ami-nia ne'e, ami laran moras. Ami povu iha mak foin boot sira iha. Maibé halo ami hanesan boneka tebe, ami hanesan tebe bola. Ida-ne'e mak ami mós hanesan la kontente ida. Indústria ho komérsiu kaer ami, la'ós halo ami hanesan ne'e. Ne'e hanesan baibain tebe. Sasán saida mak ami sira fa'an ne'e mak SEATOU mai sobu? Ami-nia stand. Ami-nia stand mak sobu hotu. Iha kraik ne'e mak sobu hotu. Iha ne'e mak sobu hotu tanba Tais ne'e mesak, Tais ne'e mesak karik ne'e, ami fila ba uma la buat sira. Ami husu ne'e dehan hanesan ne'e, ohin loron Tais, ita tama tiha ona Ázia tenke hatudu ita-nia Tais para ema mós nasaun ne'ebá haree. Ida-ne'e mak ami mós halo tuir, ida-ne'e ami mai fa'an. Bolu ami mai fa'an. La'ós ami tama iha ne'e arbiru de'it. Ami la'ós tama arbiru, naran arbiru. No tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu, feira ne'e rasik sei abertura ohin loron 17 fulan Dezembru ne'e, maibé SEATOU sobu fali negosiante sira-nia sasán, tanba konsidera okupa espasu públiku no fatin ne'e la merese atu ba hala'o negósiu. Maske atividade refere organiza husi Palásiu Prezidensiál no Munisípiu Dili, maibé tanba la iha liña koordenasaun ho Ministériu Administrasaun Estatál, nune'e SEATOU tun hodi hasai negosiante sira. Tuir observasaun Timor Post iha terrenu, sasán negosiante sira-nian ne'ebé hetan sobu husi SEATOU mak produtu tais ne'ebé prodús husi timoroan sira, inklui produtu sira seluk tan. Maibé iha parte lokraik, negosiante sira monta fila fali sira-nia stand ka tenda, tanba hetan fila fali autorizasaun husi Palásiu Prezidensiál. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.